Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg kwv tij nkauj mus yawm yij, muam phauj yawg laus txhua leej txhua tus nyob rau hnub no. Nyob rau hnub no kuv Tshaj Koob Xyooj yuav rov qab los mus muaj ib zaj me dab neeg tham pub rau peb sawv daws ho tau mloog thiab mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog kom sawv daws ho tsis txhob laj laj nyob. Ces zaj dab neeg hnub no kuv yuav muab coj los mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog no ces kuj muaj lub npe hais tias thaum pom luag phem no ces sawv daws ho yuav sib tw thuam, tiam sis thaum pom luag zoo no ces sawv daws ho yuav sib tw qhuas. Ces hnub no kuv yuav muab zaj dab neeg los yog hais tias zaj sab sij huam no tham pub rau peb sawv daws ho tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog mus ua ke ua si dua xwb. Es txawm yuav muab tham tau zoo li cas no los thov caw ib tsoom phooj ywg kwv tij nkauj mus yawm yij, muam phauj yawg laus tus hlob tus yau txhua leej txhua tus ho mus nrog kuv Tshaj Koob Xyooj koom mloog seb zaj dab neeg no kuv ho yuav muab piav tau mus lom zem li cas pub rau peb tau mloog. Es ua ntej thaum peb yuav mus mloog zaj no no los vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nrog rau ib tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj mus yawm yij phooj ywg tus hlob tus yau txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws kuj ho yuav pab nias ib leeg ib like ib share, los yog hais tias yuav pab nias tiv tas thiab nyem lub tswb pub rau kuv, es kom kuv thiaj li muaj siab thiab nquag rov qab los mus tham los mus piav dab neeg rau peb tau mloog los yav tom ntej ntev ntev tsis paub tag thiab tsis paub kawg. Es thov caw ib tsoom mloog sawv daws ho mus nrog kuv mloog thaum pib kom mus txog rau thaum xaus txuas ntxiv xws li tom ntej no. Ces nyob rau yav ntuj puag thaum ub twb tau ntev xyoo ntau caum xyoo los mus lawm, ces tseem muaj ob txiv tub no ces nkawd kuj ua neej nyob nrog lub teb lub chaw thiab nyob rau ib lub zej zog. Lawv lub zej zog ntawd kuj yog ib lub zej zog uas loj thiab dav thiab muaj neeg coob. Ces nkawd ob txiv tub no, tus leej txiv no ces lub npe kuj hu ua Tooj Xeeb, ho nws tus tub no ces lub npe kuj hu ua Tub Nruas. Ces tus tub no lawv kuj muab nws tis lub npe hu tias Nruas Tooj Xeeb vim rau qhov hais tias nws txiv lub npe hu ua Tooj Xeeb. Ces hais txog ntawm nws niam no ces kuj yeej tsis nyob thiab kuj yeej tau tuag puag thaum nws tseem me me lawm. Ces yeej tshuav ob txiv tub no ua ntsuag puag thaum uas tseem tus tub no tsis tau loj los mus lawm. Ces nkawd yeej ua lub neej ua ntsuag niam tau ntev niaj ntau xyoo los mus. Ces lawv kuj ua lub neej nyob rau sab teb chaws los yog nyob rau lub zos ntawd los mus tau ntau xyoo tom qab no. Thaum ntawd lub sij hawm ntawd tus tub no ces nws kuj yuav muaj hnub nyoog kwv yees thaj tsam li ntawm 10 tawm lub xyoo lawm. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd no ces lawv kuj tseem khwv noj khwv haus mus rau sab saum kev caij nees thiab cab nees thauj nra li ntawd. Ces nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd no ces lawv kuj ua lub neej nyob koom zej koom zos, muaj tej niam txiv pej xeem thiab muaj tej neeg uas koom nyob rau hauv zej hauv zos mas coob heev. Ces lawv kuj ua lub neej nyob no ces cov kuj nyob muaj niam muaj txiv thiab nyob muaj txhij muaj txhua. Tab sis nyob li ntawm Tub Nruas no ces Tub Nruas yog ib tug neeg uas tsis muaj niam lawm, thiab nws kuj tsis muaj kwv muaj tij, kuj tsis muaj nkauj muaj muam. Nws niam thiab nws txiv nkawd tsuas yug tau nws tib leeg xwb, ces nws niam kuj tau nruas sis lawm, ces tshuav nws txiv thiab nkawd ob leeg nyob xwb. Yog li no Tub Nruas kuj yog ib tug tib neeg uas mloog mloog lus thiab khwv noj khwv haus, ces leej txiv txog twg nws kuj txog ntawd. Ces nkawd kuj ua lub neej nyob khwv rau daim liaj daim teb thiab lam yug tus puav nyuj, tus puav nees thiab tus puav npua qaib os li ntawd nyob xwb. Ces nkawd kuj tsis ua lub neej muaj muaj thiab kuj tsis ua lub neej txom nyem luaj twg. Ces twb tau ntau xyoo los mus rau tom qab no, Tub Nruas twb muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm hnub nyoog 16 mus rau 17 xyoo lawm nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd. Ces thaum no Tub Nruas txiv uas yog Nruas Tooj Xeeb los yog hais tias Tooj Xeeb no ces nws twb muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm 50 tawm xyoo lawm. Vim rau qhov hais tias nkawd ob niam txiv los mus sib sau ua neej mas twb muaj hnub nyoog thiab twb laus lawm. Ces thaum nkawd los yug nkawd tus tub no no ces nkawd twb muaj hnub nyoog laus kwv yees li ntawm 40 tawm xyoo lawm, ces nkawd mam los muaj nkawd tus tub. Ces yog li no, thaum Tub Nruas muaj 17 18 xyoo li ntawd xwb ces nws txiv twb 50 tawm xyoo lawm. Ces yog li no, lub sij hawm no Tub Nruas yog ib tug uas nyiam nyiam caij nees thiab mus thauj nra rau qhov ub qhov no, mus dab tsi los yeej cab nees thiab cab nees mus thauj xwb. Ces yog li no nyob rau cim ntawd Tub Nruas thiaj li mus thauj nplej. Ces nws ua tau ib co nplej ntau ntau, ces nws txiv thiab nkawd ua tau ces nws txiv laus thiab tsis muaj zog lawm. Ces yog li no nws thiaj li cab cov nees coj mus thauj nra thiab thauj nplej. Ces lub sij hawm thaum nws mus thauj nplej ntawd no ces nws kuj tsis ua zoo saib thiab tsis ua zoo xyuam xim. Ces yog li no tub nruas thiaj li coj cov nees li ob peb tug thiab, ces nws kuj cab thiab kuj nce caij thiab. Ces thauj cov nees ntawd mus thauj nplej ces kuj thauj thauj los ntau. Ces nyob rau ib hnub ces cov nplej twb yuav tag lawm, ces tub nruas tseem caij ib tug nees mus thauj li ob peb hnab coj los tau cia tau siv. Ces yog li no tub nruas thiaj li coj tus nees, tus txiv nees ntawd ces yeej tus txiv nees loj thiab cum. Tsis tas li ntawd kuj yog ib tug txiv nees xob uas tsiv heev thiab. Ces yog li no nyob rau hnub ntawd hmoov tsis muaj los yog hmoov tsis zoo luaj twg, ces tub nruas thiaj li tseem caij tus nees ntawd mus txog rau tom ib tog kev. Ces tus nees ntawd kuj tseem mus npleem taw ntog rau ib qho twg, ces ua rau tub nruas ib sab ceg cia li lov lawm. Ces thaum tub nruas ib sab ceg lov lawm ces yog li no nws thiaj lam si vias si vias thiab dai rau tus nees ntawd, tav tus nees ntawd kom thauj nws rov qab los rau tom tsev. Ces thaum tub nruas tav tus nees ntawd thiab nws nyob saum tus nees nraub qaum ces maj mam los los txog rau tom tsev. Ces nws txiv mam saib ces ua cas nws ib sab ceg lov lawm. Ces nws mam muab coj los qhwv rau thiab ua tib zoo tu rau. Ces thaum no tej neeg zej zog, tej poj niam txiv neej, cov laus cov hluas nyob rau hauv zej hauv zos ces sawv daws puav leej tuaj hais tias, Ob, ua li cas koj tus tub hmoov phem ua luaj li? Es ua cas nws mus caij nees thiab mus thauj nra xwb ua li cas nws sab ceg ho tseem lov lawm thiab? Neb twb ua ntsuag niam puag thaum me me los es ua cas hmoov tsis muaj li, es cas hmoov tsis zoo li es nws haj tseem mus caij nees thiab mus thauj nra li no ua rau nws ceg lov tas li no? Ob, koj tus tub no mas tsis muaj moo li lauj, hmoov phem heev. Ces sawv daws yeej sib tw thuam sib tw hais, tus yuav hais li cas los sawv daws yeej hais. Tiam sis tus leej txiv Tooj Xeeb no no ces nws yeej ua twj ywm tsis hais lus li thiab. Nws yeej nyob nws twj ywm, ces nws kuj tsis hais li cas thiab, ces nws kuj hais tias, Ob, xyov li thiab, tsis pom qab hais li. Ntshe caij ntshe hmoov tsis zoo thiab ncaj tej hnub hmoov tsis zoo ces zoo li ntawd xwb, thiab ncaj rau hnub thab lawm xwb. Ces yog li no tus leej txiv kuj tsis hais dab tsi ntau thiab kuj tsis tawm tsam kuj tsis cav thiab tsis nrog lawv sib hais li cas tej li. Ces nws kuj tsuas teb lo puav lus zoo li ntawd xwb. Ces nws kuj tu tu nws tus me tub nruas los tau muaj ib hlis ntau tom qab no, ces nws tus tub kuj sawv tau los zaum thiab nws noj tau nws mov, nws nyob tau nws lawm. Ces dhau ib lub hlis ntau los tom qab no, ces nws kuj tsis pw rau nws txiv tug lawm, ces nws kuj nyob li ntawd thiab zaum tau tig tau kev mus qhov ub qhov no lawm. Ces yog li no tus txiv kuj maj mam tu maj mam tu nws los tau muaj plaub hlis tsib hlis tom qab no no ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd no ces nws twb ho taus tsawv tsawv thiab nrig pas mus rau qhov ub qhov no lawm. Ces nws kuj lam sib peem sib peem los mus txog rau lub sij hawm thaum hais tias muab tej qoob tej loo ntawd sau cia tag ces nws kuj nyob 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 los txog rau lub caij ua liaj ua teb dua thiab rov qab txog lub sij hawm mus cog nplej ua qoob ua loo dua no ces nws kuj nrig pas thiab mus qhov ub qhov no nraum zoov hauv tsev los kuj rov qab mus los tau lawm. Ces yog li no tub nruas thiaj li mam sib peem sib peem rov qab mus nrog nws txiv ua teb thiab cog nplej ua ub ua no cog qoob cog loo tej. Ces nws kuj rov qab mus tau, tab sis nws sab ceg ntawd ces yeej tsis muaj zog thiab yeej mus tsis taus li ib txwm thaum ub lawm. Ces nws yeej mus tuaj nws ceg tawv li ntawd. Ces tej neeg zej neeg zos, tej neeg nyob hauv zos thiab tej neeg tom tej los pom ces lawv hais tias, Au, koj tus tub no hmoov tsis zoo li, hmoov phem heev, mas thiaj ua rau nws lov ceg lawm. Mas tus tub no yog tus tub hmoov phem. Ces sawv daws yeej sib tw cem thiab sib tw thuam sib tw hais li no. Tab sis nkawd ob txiv tub ces nkawd kuj nyob nkawd thiab nkawd kuj nyob li ntawd ces tsis hais dab tsi. Ces nkawd nyob nyob li ntawd los mus tau ib xyoos ntau tom qab no no ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd no ces muaj tsov muaj rog tuaj. Ces yog li no lawv xav tau cov txiv neej cov tub hluas uas tseem muaj dag zog khov kho tuaj mus pab lub teb lub chaw thiab tuaj mus tua tsov tua rog. Ces yog li no lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd no ces lawv tuaj mus sau tub rog. Ces tuaj mus sau cov tub hluas thiab cov txiv neej uas tseem hluas, tseem muaj dag zog khov kho, ces yuav sau tuaj mus tua tsov tua rog thiab tuaj mus sib ntaus sib tua rau tom tshav rog. Ces yog li no, lub sij hawm thaum ntawd ces lawv tuaj mus sau ces cov neeg zej neeg zos cov tub hluas uas nrog rau nruas Tooj Xeeb ntawd ib phaum, ces sawv daws yeej tau mus ua tsov ua rog tag li. Tab sis lawv tuaj mus sau txog tub nruas no ces tub nruas yog ib tug neeg uas xiam oob qhab los yog ib tug neeg lov ceg lawm, ces yog mus ua tsov ua rog no los nws yeej mus tsis tau, vim rau qhov nws sab ceg ntawd yeej mus tsis tau lawm. Ces mus los yeej maj mam nrig pa thiab deeg pauv xwb, ces txawm mus ua tsov ua rog los ntshe yeej yuav tua tsis yeej. Ces yog li no, tub nruas txiv uas yog Tooj Xeeb los kuj yeej muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm 50 tawm yuav nto 60 xyoo lawm, ces twb tsis muaj zog qhov yuav mus dab tsi thiab mus tua tsov tua rog los yeej mus tsis tau lawm. Ces yog li no nkawd ob txiv tub thiaj li sim raug mus, ho lawv cov txiv tsev nyob rau hauv zej hauv zos cov uas tus thuav thiab hais hais ntawd, cov uas muaj hnub nyoog kwv yees thaj tsam li ntawm 40 tawm xyoo los mus rau cov hluas ib yam li nruas Tooj Xeeb, cov no ces lawv yeej tau mus ua tsov ua rog mus sib ntaus sib tua rau tom tshav rog. Ces lawv yeej sau tsheej pab tsheej pawg, ces cov tseem hluas los mus rau cov yau dua nruas Tooj Xeeb, cov muaj hnub nyoog kwv yees thaj tsam li ntawm 12 xyoos nce xwb, ces lawv yeej tau mus ua tsov ua rog thiab mus sib ntaus sib tua tag ces lawv yeej muab sau mus tag nrho lawm. Ces yog li no, thaum lawv sau sau tag cov tub thiab cov txiv tsev, cov tseem hluas, cov tseem muaj dag zog khov kho, ces lawv muab coj mus sib ntaus sib tua rau tom tshav rog tag ces lawv kuj mus ua tsov ua rog tau muaj ob niaj peb xyoos. Ces thaum lawv ua tsov ua rog ces lub teb chaws rov qab tiaj tus, ces cov txiv tsev thiab cov tub hluas uas tau mus ua tsov ua rog ntawd no ces lawv kuj tau mus ploj mus tuag tag rau tom tsov rog tsis rov qab los lawm. Ces thaum no no ces cov neeg zej zog thiab tej poj niam me nyuam, cov uas ib txwm thaum ub no ces nyias mam sib tw quaj nyias, ces lawv thiaj li hais rau Tooj Xeeb hais tias, Ob, Tooj Xeeb, koj tus me tub nruas mas yog ib tug uas muaj hmoo tshaj plaws, uas nws tsis tau mus ua tsov ua rog yeeb vim yog hais tias nws caj nees poob es nws ceg lov li ntawd lawm. Ces qhov ntawd yog qhov pab nws es ua rau nws tsis tau nim no mus sib ntaus sib tua, mas kuj nrog koj zoo siab thiab na, uas koj tus tub tsis tau mus ua tsov ua rog es tsis tuag ib yam li peb cov txiv thiab peb cov tub. Ces lawv kuj tuaj sib tw qhuas thiab sib tw hais li ntawd. Ces tus yuav txhawb siab li cas los kuj txhawb thiab tus yuav txhawb dag zog li cas los kuj txhawb. Ces muaj coob leej ntau tus ces yeej tuaj qhuas thiab tuaj hais tias, Ob, tub nruas Tooj Xeeb mas twb yog ib tug uas muaj hmoo, rau qhov hais tias yeeb vim yog nws paub ua ntej muaj qee yam zoo li ntawd lawm, ces lub ntuj lub teb ua kom nws ceg lov li ntawd, es nws thiaj tsis tau mus ua tsov rog mas nws thiaj dim. Lawv cov txiv thiab lawv cov tub ib txhia tau mus ua tsov ua rog ces kuj mus ploj mus tuag tag lawm, ces lawv tsis muaj hmoo li nws. Ces thaum no lawv kuj mam rov qab tuaj sib tw qhuas thiab sib tw txhawb nws, hais tias nws mas yog ib tug muaj hmoo thiab yog ib tug uas zam dhau txoj kev tuag, ces qhov no nws yog ib tug neeg uas muaj hmoo, ces sawv daws ho mam rov qab sib tw tuaj qhuas nws nyob rau thaum no. Ces tub nruas Tooj Xeeb nws kuj mam rov qab mus taus kev thiab khwv tau noj tau haus, ces nws kuj ua lub neej li ntawd. Ces tom qab no cov txiv neej uas lawv tau mus ua tsov ua rog thiab cov tub hluas lawv tau mus ua tsov ua rog ces lawv kuj ploj kuj tuag tag lawm. Ces yog li no nws kuj yog ib tug uas tseem nyob rau hauv zos thiab yog ib tug hluas. Ces yog li no nws thiaj mam li xaiv tau nws poj niam nyob rau hauv zej hauv zos, uas yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab ntxim hlub ntxim nyiam. Vim rau qhov lub sij hawm no nws ces tsis muaj txiv neej lawm, ces nws thiaj li yuav tau tus poj niam uas raug nws siab thiab raws li nws siab nyiam, yuav tau ib tug me zoo nkauj thiab ntxim hlub ntxim nyiam. Ces nws thiaj los ua nws lub neej, ces tom qab no kuj muaj tub muaj ki, muaj me tub me nyuam thiab muaj lub neej khov kho. Ces hais txog ntawm zaj dab neeg no no ces kuv kuj muab piav muab tham thaum pib los txog txij li no no ces nws kuj muaj lub ntsiab lus hais tias, peb kev ua neej nyob thaum yus zoo mas nws yuav muaj ib txhia neeg qhuas yus, tiam sis peb kev ua neej nyob thaum uas yus tsis zoo lawm mas yuav muaj ib txhia thuam yus thiab. Ces kev ua neej nyob no ces yeej zam tsis dhau txoj kev luag thuam yus thiab txoj kev luag qhuas yus. Ces nyob rau txheej tam sim no los yeej txawv tsis deb ib yam nkaus li puag thaum ub. Thaum ub nws muaj qee yam los yog yus lub neej thaum yus tseem txom nyem khaub hlab khaub ntuag, tseem tsis tau muaj noj muaj hnav thiab muaj noj muaj haus no los yuav muaj ib txhia neeg yeej thuam thiab saib tsis taus yus, thiab yeej caij tsuj yus quab yuam yus mus rau qee kev tsis zoo. Tab sis thaum uas yus ho muaj noj muaj haus, muaj noj muaj hnav tuaj mus lawm, yus ho hnav tshiab khiv thiab hnav du dais. Thaum no yuav muaj ib txhia neeg ho rov qab qhuas yus hais tias, Ob, ntuj mas niam tig koj diav rau yus lawm thiab. Ces kev ua neej nyob no ces yeej rov qab qees zoo nkaus li ntawd. Ces kev ua neej nyob ntawm peb tib neeg no ces nws yuav muaj ib zaug rau yus zoo, thiab kuj yuav muaj ib zaug rau yus phem. Nws ho yuav muaj ib zaug rau luag phem, tiam sis ho yuav muaj ib zaug rau luag zoo. Ces kev ua neej nyob no ces yog yus xub zoo lawm, yog hais tias yus tsis txuag yus lub meej mom hwj chim kev zoo, ces dhau ntawd mus yus kuj ho yuav poob rau qhov phem los kuj muaj. Tiam sis yog hais tias yus poob rau ntu phem lawm no los txhob maj tag kev cia siab, es luag ho poob rau ntu zoo lawm no los kuj txhob maj qaug zog. Nco qab ntsoov hais tias tag luag ntu zoo ces yuav yog yus ntu, thiab tag yus ntu phem ces kuj yuav yog luag ntu phem thiab. Ces kev ua neej nyob nws yuav sib hloov pauv mus los li ntawd. Ces yam yus raug niaj hnub no uas qhov yus raug mob raug nkeeg thiab yus poob mus rau qhov tsis zoo los tsuas yog yus txhob ploj txhob tuag xwb, ces twb yog yus muaj hmoo kawg nkaus li lawm. Ces zaj dab neeg no muaj lub ntsiab lus hais tias, thaum pom yus phem ces sawv daws sib tw thuam, tab sis thaum pom yus zoo lawm ces sawv daws sib tw qhuas. Ces zaj dab neeg no nws kuj muaj lub ntsiab lus thiab muaj lub npe los mus li no. Es kuv kuj muab piav muab tham muab hais thaum pib los mus txog rau thaum xaus no no ces kuv kuj muab piav muab tham muab hais los mus tso tseg li no. Es muaj lus ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom niam hlob txiv ntxawm, muam phauj yawg laus, niam tij tij laug thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tseem sib cog soj qab taug lw mloog kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no no los kuj muaj lus ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias zaj dab neeg no nws yog ib lub ntsiab lus los mus txhawb sawv daws lub zog. Lub sij hawm thaum yuav poob rau ntu kev nyuaj siab kev txom nyem lawm no los txhob maj tag kev cia siab thiab txhob maj qaug zog. Vim rau qhov tias peb kev ua neej nyob no ces yeej sib hloov txawv tsis deb. Yog hais tias luag xub zoo lawm, lwm hnub txog yus ntu zoo ces luag ho yuav txom nyem rov. Yog hais tias yus xub zoo lawm, lwm hnub yus txom nyem rov ces ho yuav txog luag ntu zoo li ntawd. Ces ua lub neej nyob yeej rov qab qees thiab yeej sib hloov mus los, yeej tsis muaj ib tug neeg yuav tau zoo mus tag nws tiam neej, thiab kuj tsis muaj ib tug neeg uas nws yuav txom nyem mus tag nws tiam neej. Ces yeej yuav sib hloov, ib leeg tau ib ntu zoo, ib leeg yuav tau ib ntu phem. Tej zaum yus ntu phem no twb ho phem tsis cuag luag ntu uas luag los phem los kuj muaj. Tej zaum yus ntu zoo no twb ho zoo tsis cuag ntu uas luag zoo los kuj muaj. Ces nws yuav sib txawv li ntawd. Es kuv kuj muab tham muab piav thaum pib los mus tso tseg li no. Es muaj lus ua tsaug ntau rau sawv daws, es peb mam li mus sib ntsib dua lwm zaj lus los yog lwm zaj dab neeg, es thov kom nej txhua txhua leej txhua tus nyob zoo, es peb mam li mus sib ntsib dua.